Guys, kali ini akan merekam kereta api KA Mutiara Timur relasi Ketapang Surabaya Pasar Turi. Oke guys, itu keretanya. Iya. Ketabrak guys. Keretanya. Aduh, ada tangan. Kakek tahu. Wes puluh mentok pisan. Aja, telikno. Kereta api KA Mutiara Timur relasi Ketapang Surabaya Pasar Turi. Ya guys. Kita minggir guys. Kereta api Mutiara Timur. Api guys.